Ditanyo ka inyo nak Pulau Koto, nak Unan. Lah tigo kilo ampek awak iko. Di. Ha? Lah ampek dah, dah. Ado dah, dah. Mati motor. Tak ado aja nak Pulau Koto iko dah. Dia buka pasal tu. Ado lah. Ndak panggia si apo? Polisi. Si apo? Yosep. Hah? Nyo lari lo tadi. Ko lari deh. Kamari lari, kamari apo? Di ma tingga dah? Hah? Di ma ko? Tantu pecahnya pakai ya. Tu nyo apo dek urang, Pak, lari, Pak, deh? Laju, ditanyonyo urang masih kan, ya. Entah apo lah, ya. Tsunami ambo, ya. Tu kamari ya, tujuan Pak tadi. Tak tahu, awak nak pindah tangani, tangani bilang. Di tangan ni urang. Ini siapa yang mambayar? Yang mambayar tu siapa? Orang yang mencurigakan masuk ke rumah. Iyo. Merdeka lah tu, iyo nyo bayar je dalam. Duduk di mana? Pasal ka batanyo, nyo ilang, nyo lari ka rumah urang lah. Sudah kajadian. Yang tanyo, tanyo, tanyo. Pang pajar lah. Hah? Iyo, iyo, nak nyo pakai baju hijau, wak. Telepon uji sakali kan, nyo baru tibo tu. Dari ma, Pak? Di rumah. Rumahnyo di ma? Di Bukit Batuang, lalu. Bukit Batuang, ah. Jua kamari tadi? Di kiri. Angkek tangan. Preso. Rokok tu campak lah tu, jampi-jampinyo mungkin. Tak ado. Pitih mah. Di ma tingga ko? Namo sia? Namo sia? Hah? Iyal. Foto ya dah? Foto ya. Namo Iyal caknyo tu, ha. Iyal lah. Itu Pak Yose ado nomor, nomor. Yose. Ya. Ya, Pak, ado. Ma, Bo, ya? Hah? Ma, Bo? Di, kalau Pak Indi. Di balakang ko batigo dinyo. Iya. Suok kidainyo. Iya. Suok kidainyo, Dok. Ado uji lai, Pak, ya? Naro, Pak, lah, naro. Iya. Ditanyo ka inyo nak Pulau Koto, nak Unan. Lah 3 kilo ampek awak iko. Di. Ha? Lah ampek dah, dah. Ado dah, dah. Mati motor. Tak ado aja nak Pulau Koto iko dah. Dia buka pasal tu. Ado lah. Ini tu dia, kuih lah dia keluarga di siko. Ayo, Rizal, beko, kalau iyo lah itu, Rizal, dapuik dek keluarga di siko dah, beko. Lain beko masyarakat siko lai dah. Ko lah rami dah, ha. Ayo, japuiklah kamari ni. Alamatnyo di muko kantua bupati.